Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk. Şöyle bir tane yapmıştım ya. Bunu abim yaptım. Çok güzel oldu. Bunu da çok sevdim. Arkadaşlar hangisini istiyorsanız yorumlara yazın. İstiyorsanız ki yorumlara yazın ki ben istiyorum falan yazın. Vereceğim. İnternet çekmediği için efekt koyamadım. Aslında şu arkadaşlar paketiyle birlikte ikisini de göndereceğim. Birini bir büyük takipçime, birini de küçük takipçime vereceğim. Görüşürüz. Ben kirazım ben. Ben de istiyorum yazmayı unutmayın. Göreceğim. Bye.